Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Io, bula vinaka. Vata kei na Viti FM Facebook Live, au sa dua na tamani lali kete levu sa tarai au tiko. Ka ni koya. Ia, sa balavu tale ga na veiqaravi mai. Sa balavu. Sa vakasigalevu sa warai. Sa warai sa tu qo vakasigalevu. Oi. Au, dua na gone tale ga qiri tiko mai qo me keirau lai gunu yaqona, au sa kana ka tiko vakatukai. Io. Au na noqu bula, sega ni rawa vakadua ni dau gunu yaqona ni lala kete. Oi, vanua qo dau duidui kina. Oi. Au, ni dau. Oloera. Gauna cava ga? Gauna cava ga? Gauna cava ga? Ni sa tukuni me caka na ka, au na tukuna vei iratou, dou vosa tiko sara. Waraka tiko Roko Tubuna na loma tale ni vica na yabaki qo, na davo tiko mai na valenibula mai Korovou, au na qai vakila. Ko vakadua ni dau vakalala na ketemu. Kevaka i mai, kevaka mo sa na davo i na valenibula i Korovou, oti ya mo sa na qai lai davo na qara katudua. Io, iko mo na qai waraki au tiko ni na qai talevi iko mai. Vinaka tale. Au sa via tukuna. Ni ko na sa na davo tiko mai Korovou, na vata na draiva ni LM41 me lai. Me lai davo. Me lai davo yani cake. Davo yani cake. Dau tukuna ga o noqu tukai, sa leqa na qase qo. Tukuna ga, dau tukuna ga, kila na yaqona. Io. E wai gunu vinaka duadua o koya na gauna tauva vinaka tu kina ketemu. Tovolea mo kakua ni dau vakalala na ketemu. Na gauna mo lai gunu yaqona kina. Gauna tale ga ni suasua, mo suasua. Kakua ni vosota. Suasua. Na gauna mo lai suasua. Au noqu program qo, noqu program qo. Kevaka au na kila au na gunu yaqona na bogi qo. Io. Au qai 3, 4 na kaloko sa dau kana. Oi. Kana rawa, dua na bilo ti. Vaka mo sota vakasauri. Vaka mo nomu tiko na Siga Tabu iko tukuna ni ko sega ni dau gunu yaqona. Iko davo tu, ratou qai na vulagi ya. Iko vakasauri, iko sega ni kana. Sega, au sa kana oti tu ya. Oi, vakasigalevu oti. Io. Au mada ga kevaka au vakasauri me dua na vulagi ni lala kete qo, au na tukuna ga vaka, au wawa toka vakalailai. Au se pik ga qo vakalailai. Baleta na noqu bula. Io, dina, dina, dina. E so, e qai ni sa ra kana oti. Vaka me qai ra dau lai vunitaka tale tiko. Io, vaka me dau. E, sa bilo levu ni ko sa kana oti. Io. E, o cei kana? Sa qai, au tukuna ga vakadua ni ko sa kana oti. Au ni sa dau dabe na gunu yaqona, sa tukuna dau vosota na turaga. Io. Vakalalai toka mada vei au, au sa qai vakayakavi oti sara. Ui. Io. Au sega ni dau vunitaka na. Anytime, any angle. Any angle, any perspective, any cava ga. Yes. Gauna cava ga. Iko se vaka tiko qori Mika, ni gauna se tu vakavinaka kina na bula qo. E cava? Tovolea mo sa lai bale na 55. Io. Na yabaki ni bula, au na qai vakila na ca ni dau vakalala kete qai gunu yaqona. Au na sega ni takete tiko 55 qo Mika. Oi. Io. Mo takete. 80, 200. Warawata. Keirau veitalanoa tiko vata kei rau veiqiriti tiko noqu tavale, o wati noqu sis, io, vata tiko mai Dada, mai Nakavika. Vata kei noqu tavale o ga nei tinai Avu. Sa dina. Ratou sa mani veiqiriti, qai se boi lailai, boi qo via tu na kalasi lima se kalasi ono. Io. Ratou mani veitalanoa sara tiko. Ei, rau dau veitalanoa sara vakalevu. Ratou gade ni Lomaivuna. Io. Rau sa lai yaco mai, ka raica ta brother. Io. Ei, bro, rau dau veikacivi tu, ei, bro. Bro, io, ni sa yaco i Suva. Io. Qai qiri lesu mai. Oti ya draiva sara na qase. Na qase turaga ni Nacamaki. Na vakabula tu vei Momo, bula vinaka. Io. Oti ya sa mani yaco, rau sa mani yaco, sa qiri sara tu. Ei, bro. Hu, qai vakacericeri koya tu mai o. O Suva koi. Ei, io, keitou neitou lori ta bro, bu lori siviti sara ga. Ko dua neitou lori kere tu qo, koya qo 200 na siviti. Io. Koya keitou draivataka mai ya, bro, keitou siviti mai 300, 400 na siviti. Au sa vaqo, io. Io. Koya qo sa jet. Sa qai rogoca mada me dua na lori me sa 300. Io, 300, 400, io, sa vaqo, ei, tavale, gauna cava o na gade mai kina ke qarauna mai vagunu yagonataki. Io. Mera na qai kila na siviti tale ga ni motoka vata kei na siviti ni bilo. Sa dina. Dua na buni gone ni Lau, ko na gone sa na kila na mobile phone i Viti e tekivu ena 1994. Malo. Na imatai ni gauna me yaco vakayagataki kina i Viti na mobile ga keda sa vakayagataka tu. Button. Ia ko na mobile phone ga ke talevoni vei koya ke sa vatu. Kena imatai ni yabaki e yaco mai kina i Viti, 1994. Ratou qai, o ratou na makubui ko na buni gone ni Lau qo i Lau. Ratou lai sing suit vata. Sa qai lalaga vaqo, sa qai kabi tu kina i Pu. Ia. Raica qo a naba kece ni, o ratou kece na luvena, ratou tiko mai Suva. Right. O ko tiko mai Levuka, ko tiko mai Lautoka, mai Nadi, sa qai volai kina na gauna ga iko na via qiri kina. Ia. Kai a mobile. Ia. Tabaka. O taura ga na mobile qo, ko tabaka na naba ini ko iko via qiri kina, tabaka sara na bulukau qo, iko sa na vosa sara, qo na mobile phone. Okay, sa donu. Ia, ratou qai saga tale ni tukuna vua, dua tale na itukutuku me baleta na talevoni. Ni na divert, right, se na oti na credit. Tukutuku ga tukuni vei koya, ni ko via qiri. Tabaka. Raica ga na naba ni ko iko via qirita, tabaka na naba, biuta sara na talevoni daligamu. Sa na drau na veitalanoa sara. Lako, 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 mate na dua na siga, sa oti na siga sucu, sa ratou lesu mai na luvena i Suva. Toka o koya dua na siga mai Lau. Sa vakaraica toka o koya na, oi au e, ka mo qiri mada vei Sakiusa i Levuka. Sa dina. Sega ni Samuela. Sega, a qiri sara koya vei luvena o Sakiusa mai Levuka. Qiri qo, tata qiri qiri, tata qiri qiri tu ga. Sa vosa sara mai na talevoni. Your call has been diverted. Vosa mai ko na marama. Your call has been diverted. Oi, awe. E osooso beka o Sakiusa. Ka mo qiri mada vei Mere e Lautoka. Qiri tale ko vei Mere mai Lautoka. Bai vosa tale mai na, your call has been diverted. O tia vakalailai qiri, okay, okay, sa, au takila sara a cava varata tu ko Maika mai Nausori. A dede sara ga. Mo qiri mada vei Maika. Qiri tale ko vei Maika, se baci divert tale na talevoni. Qiri vosa tale mai, your call has been diverted. Sa toro ko na talevoni. Oi, awe. Sa qai dua ka da ko valata tiko. Ko qiri ki Levuka ko vosa mai. Ko qiri ki Lautoka ko vosa mai. Ia kai ko vosa tale ko Nausori, se baci ko vosa mai. Sa dua ka da ko valata tiko. E takila ko Pu. A answering machine e vosa tiko. Nanuma tiko ko ga vosa tiko me veici tiko. Oi, awe. Sa qai dua ka da ko valata tiko. Ko qiri ki Lautoka ko vosa tiko mai kina. Ko qiri ki Nausori ko vosa mai. Ko qiri ki Lautoka se beka ko vosa tale mai kina. Sa dua ka da ko valata tiko. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast Crackers.